ariko uravye navyo Jude Bellingham muri vyuravye novuga performance yiwe par rapport ya Hazard nivyo we nibaza kuravye acara umwana muto nivyo ariko Hazard yaguzwe adafise ariko yari afise myinshi Hazard ya 28 Hazard yarakuze ariko kandi nibaza kubwiwe nayo imvune zaramwokamye cyane hari ukuntu navuza muvangiye ukuntu turindire turebe nimba Jude Bellingham muri myaka afise koko kuba uguzo amafaranga menshi bwa kabiri navyo hari ukuntu bavuga navyo bigira poa ku mugongo wawe navyo bishobora kwempirika uburyo uzitwara muri iyo equipe mwabagabo mwe sinzi ariko nibaza ko agiye muri equipe nziza asanze yo bandi bana bakiri bato mu kibuga hagati barimo Eduardo Camavinga barimo Renan Chouamini barimo Federico Valverde novuga bafite n'abasaza bavuga bazobafasha barimo Luka Modric na Toni Kroos nibaza ko agiye muri equipe nziza asanze y'abantu bazomufasha ariko nabo ubwavyo kuguma amafaranga menshi bakwe navyo hari ukuntu bizomugira pa ku mugongo witwa Jude Bellingham benshi nabonye bavuga ati ubu ni shaje hagati mu kibuga turaza kubona witwa Fede Jude Bellingham hamwe n'uwitwa Camavinga Swart canke Olivier Chouameni ubona ko abatama bakoze amateka imyaka itari mike ndavuga witwa Luka Modric Toni Kroos bagiye kuba banasezera peut-être uno mwaka bashobora kuhaguma ko nabonye witwa Luka Modric yanse n'ubusabe bwo muri Arabia Saoudite ariko nta myaka ibiri basigaje hari nibaza ko basikini bokora kinini ya buri n'umwaka wutera umwaka umwe kugira bamenyereze bari yabaso bien sûr kugira bategera bana kuko deje urabona ko Chouameni amaze kumenyera gato nubwo navuga atakinyika n'umwaka uravye Camavinga Eduardo arukuntu bavuga amaze gufatisha muri equipe Federico Valverde nawe yaramaze gufatisha ariko nivyo Jude Bellingham acari mushasha keneye ko novuga akorerwa integration kuko ubwiwe uravye novuga Modric dahari na Toni Kroos badahari hari ukuntu nabwo novuga Camavinga amaze kumenyera na Chouameni na Federico Valverde byose abakujya mwana novuga mweze ariko nawe still nawe akiri umwana nkabo hari ukuntu nawe vyogorana ariko nimba koko Modric na Kroos bahagumye n'umwaka hari ukuntu vyogenda neza par rapport uko novuga byosumba yo bahagiye ariko ngo Madrid kandi biteguye gutanga miliyoni 200 kugira basimbara witwa Kylian Mbappe twavuze ku munsi wejo hari ukuntu ino dossier ya miliyoni 200 iri Madrid bazobafose kuyatanga kubera ko andi ma equipe nayo novuga hazomukenera nivyo nako ndavuga ku ruhande rwa Real Madrid irevre Kylian Mbappe arabashaka ariko ni Kylian Mbappe ari solicité n'imigwi nka Manchester United nayo mu gihugu cy'ubwongereza ifise agafaranga pour mama iyo aba Madrid muri no diri baharari bonyene ndibaza ko neza byoroshe gutahana Mbappe kuko Paris bategerezwa kumugurisha bivanye nuko badashaka kagenda kubona irevre Mbappe abandanya shigikira ko agiye kumara ino season muri Paris Saint-Germain ariko kuguma hari ya Paris baraza guhomba uzi kintu gihari baramubrije nabo kumugurisha nimba atagongera amasezerano kintu gihari nuko Paris yo hari ukuntu yo irashaka ko Mbappe aguma hari ino mwaka kugira ngo ntazagire ubuntu mwakuze ivyo rero byanka byakundira kendera ko imuguza ariko nabonye kenshi badakeneye ko yogenda kwa Real Madrid ariko nabyo bizova n'uburyo amafaranga bakeneye bazoyahabwa kuko kwa Man City no kwa Man U ubone baza ko amafaranga barayafise nabo kandi bo mukenera kandi bo mugura ariko Kylian Mbappe position yiwe yifuza kuja kwande kwa Real Madrid ivyo rero hari ukuntu bizotuma Real Madrid byanka byakunda ikabona City yateyemo Man U yateyemo kugira ngo ireke Mbappe agume hari umwaka byo ntibikunda Paris ntizobikenera Real Madrid byanka byakunda izobwirizwa kuba force gutanga amafaranga 10 miliyoni z'amayero birumvikana ariko no kurindira ni Amerika tigiye kuba inavuze ubuhuha ku mugabane wa Burayi ni afere Kylian Mbappe ariko Real Madrid basinyishije buri ya Jude Bellingham niho baza kuba banamwirikana afise mwene wabo yitwa Job Bellingham we simyaka 17 na bari mu mugwa Sunderland niyo yasinye bamuguze ngahe ariko nibaza ko ari make myaka za 3 n'igice nizo nabonye ariko nibaza ko nabwiwe nibaza ko akiri umwana nawe ako muri Sunderland mu Bwongereza nive ni equipe si equipe mbi ku mwana nk'uyu aburi yazogenda kuri remwo nivyo gutangaza umwaka uzibonye no bwagiye mu yindi equipe komakomeye mu Bwongereza nkana ma equipe no bugari hagati na hagati nka za Aston Villa za Brighton na nandi ma equipe no vuga bayaba yaraho nibaza ko no kuduza CV kuko aracyari umwana burya keneye gukura muri Sunderland sibiburiye mu gwa Manchester United na Chelsea buriye ngo ibintu ntibimeze neza Manchester yagize gukitanga miliyoni 40
kubita Mason Mount kano ariko Chelsea yabifashe nk'agasuzuguro yarababwira ati amafaranga turayasa mugende muzana yandi vuga muvuye aho Manchester bagize gutya bagenda kwitegura kuzana yandi barabe ko Chelsea yobaho wita Mason Mount Harry Kane bapfuye iki nawe Kane bapfuye iki nawe nibagende kwa Harry Kane Harry Kane we iruhande rw'ubusatirizi nimero 9 ariko witwa Ten Hag aracakene mukinyi hagati mu kibuga izina rya Mount mu kibuga afise bande Egete Ten Hag kibuga hagati kwa Ten Hag kwa Ten Hag afise benshi kwa bafise kandi beza banzaza gukubura kwa bafise kandi beza baravuga ko McTominay nivyo we nta kibazo we arashobora gusohoka urimo akakeka ngo McTominay ni gake ni yakinye gake gusohoka biriya bifise possibility nini na cente nanumvise imigwi nka Newcastle United iramushaka hano uno musore Fred wakati mu kibuga nawe imigwi nka West Ham nako n'umugwi wa Fulham bugiye mu Bwongereza iratinyuka Fulham yateyemo ishaka Fred umusoro kwa Mani hagati mu kibuga za gusigana uwitwa Eriksen Casemiro na n'uyu muvandimwe yes na Bruno Fernandes rero nibaza ko ku ruhande rwa Manchester uravye uburyo Mason Mount akina n'ikibanza kinamo nakanye kubganje uko mbibona kuronka kanya byo muhanga uretse ko Manchester baba bari ko baragerageza kwagura squad yabo witwa Eriksen nubwo ari karasaza akina nka Mason Mount mugenzi we uno Bruno Fernandes twavuga ko ari wari hejuru gato paraporo y'aba boss good performance nawe akina mu kibanza cha Mason Mount nimo mugarukane Mount ku nimero 8 gagu umusaruro mushakamo nibaza ko kwa Ten Hag ino transfer bundi siyo yari kuba yo kwihutirwa mu gihe akeneye mu kinyajo ushobora kubona mufasha icyambere Manu yabuze umwaka kuri ndwi bakina mu kibuga hagati so none umwaka Manu yabuze attack akuvize Sabiste ufise Donovan Dobi ufise Fred ufise Casemiro ufise Bruno Fernandes ufise Christian Eriksen n'ubwo imyaka iri kiragenda amukinyo hagati mu kibuga kwa Manchester era weraba Manu yuburi n'umwaka agiye kwande yagiriye kuri muvandimwe Marcus Rashford nawe byageze yaho byanka nge mwana aracara umwana muto sivyo Harry Kane buriya ni ubusundeza kuri bo kuko nibaza ko uravye uburyo Real Madrid nshaka Kylian Mbappe hari ukuntu bisa no kubavuye kuri Harry Kane byo tuma ahubwo Man U iba advantage ariko kandi navyo uravye kwa Man U hari ukuntu vyanka vyakundi bakeneye atake paraporo y'abandi bose basigaye ako tugi muvuga mu mugwa wa Chelsea ubona ko Andre Onana uno mugabo w'umunyakamerun Chelsea yagize gutya irabaza kwa Inter Domino zibintu yababwiye yabwiye ati mwabugabo mwe ni muzana amafaranga mureke ubugumu muzana amafaranga ariko ku ruhande rwa Chelsea bamaze kumva amafaranga asabwe kuitu Andre Onana ari menshi na Inter Domino bavuga bavuyeho icaje kwa kinaba nuko Inter Domino nayo yabasabye kugura ubito Karidu Koulibaly n'umugabo yamenyekane mu mugwa Napoli hamwe na Romelu Lukaku n'amabori nguru no mukongomana sanzo nafise bwene gihugu bubirigi Chelsea nawe babwira ati Inter yashaka Chelsea batiza ababakenye ariko Chelsea babwira ati vuga muvuye aho Inter yashaka gutiza natwe mwatwimye wo dushaka itizwe ikibazo nta amafaranga muzana amafaranga tubaha abo bakenye habwe cyo bagira swap deal bakeshanje abakenye hagati yabo ndabona Inter Domino yoba yibwe nayo ntabyiza kwemera ako nabonye kandi nimba vyanse nabonye Pochettino vyanka vyakunda umwaka uza arakoresha Kepa Arrizabalaga nka nimero ya mbere nabonye na Kai Havertz bamushize ku isoko eske uravye ibihe Kai Havertz yagize n'amafaranga yaguzwe wariho umwanya mwiza wo gutandukana n'uwo musore w'umudagi kuno musare karavuga mu gwinga za Bayern Munich Real Madrid yateye kugura ko bivaye n'amafaranga menshi Chelsea shaka nayirarukira isubira inyuma kuno musibira avuga ko ari mu Arsenal uriku uratse umuriro kuri no musore yashize ko anashizwe ku isoko n'umugwa yavuze kandi no kwa Real Madrid nawe kandi binavuga ko mwa Chelsea buriya haravuga bakinyi hafi 12 batizwa gusohoka abeto Bakal Hudson Odoi bose bari batizwa kwa Bayern Leverkusen mu gihugu cy'Ubudagi buriya nanga ashobora gusohoka ariko petite byose ni kuri witwa Nico Robarera umwana kiri muto mu mugwa Inter Domino yamaze kuba anashakwa neza n'umugwi wa Newcastle ubona ko bano baraba inyuma y'ukuza uno mugwi bakawugira umugwi office amafaranga menshi kwisi witwa Nico Robarera umwanya ashobora kuba aniyunga n'uno baramutanga kwangahe kwanza kibazo kuko nibaza ko twabaye umwaka uheze Newcastle ni equipe yatanze amafaranga menshi mu kugura abakinyi muri transfer zabo bakoze ariko nabonye n'umwaka kwa Newcastle buriya bamuhaye imiliyoni zingahe 45 zonyine muri transfer
75 Nico Arazikoresha Barella gute? afise agaciro k'imiliyoni 58 z'ama euro. harasigara zingahe 75 hasigara hafi 17 zonyene. Ego je nibaza kuri performance Newcastle United berekanye nimba koko bashaka gushika kure ano siyo mafaranga bari gutanga mu gihe kuno munsi ari umugwi harugwa nk'umugwi ufise amafaranga menshi ku mugano wa Uburayi. Nibaza ko nabona ubundi buriya aho bashaka kugera batarahame kwa Newcastle ushubanze babonye byarakunze mu mwaka uheze n'amafaranga make bakoresheje rero barakoze recruitment uretse witwa Alexander Isaac ashobora kuba natwara miliyoni zirenga 70 na abandi bose abitwa ba target baguze ku ruhande rw'inyuma bona ko atamafaranga menshi baguzwe Callum Wilson yavuye mu waruzumaze kumanuka mu cicaro ca kabiri nawe n'amafaranga atari menshi birabakundira umumenyereza Eddie Ho nta gafaranga kenshi ahabwa bibaza ko buriya ivy'imfi yigira mu mazi ari byo yigira mu makota ariko habe namba iriya ni Ligue des Champions iragusaba squad yagutse umugwi wa Newcastle United nta nabakinyi bo hagati mu kibuga ugira uzi kibazo bafise. Newcastle ni ekipe ya bitunze ku isi bafise amafaranga menshi cyambere ariko nazo kugira amafaranga arukuntu no kubaka projet bitandukana kuko mwa Paris Saint-Germain amafaranga bari bayafise ariko projet zaras kwa Man City amafaranga bari bayafise ariko projet nuko zakunze ivyo rero ariko nabo zakunze bica bivana projet uyisize mu maboko yande mu mwaka umwe wa mugabo. Example nza kwa Man City bafise projet bubatse bayishana bavuga mu maboko meza yandi ya Guardiola bamuhakira cyo sakeneye sinzi undabere kwa Guardiola muri Man City buriya icambere yagwanye kwanza no kubaka defense ya Man City bwa mbere sivyo undabire rokoro yakoze kwa Man City muri defense ku muvandimwe John Stones bamuguze amafaranga ngahe ntiyakoze rokoro mu defense wambere zimvye kwisi John Stones witwa